Choisir la vie, choisir un boulot, choisir une carrière, choisir une famille, choisir une putain de télé à la con, choisir des machines à laver, des bagnoles, des platines laser, des ouvre-boîtes électroniques, choisir de pourrir à l'hospice. Four, five, six, I'm in the mix. Hold up a minute. So, that's what we here for, you know what I'm saying? Where my dogs at? Huh?